bakso nugget dari Kak Juzan. Ini baru. Nah, tetiduk wong ini depan rumah ni. Hai. Cek. Oh, Cek. Oh, Cek. Cek. Udah, siapo pulo ganggu-ganggu tiduk ni dah. Woi, bangun. Udah dak tau nian wong lagi mimpi bagus ni. Hai, bangun, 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 bangun. Cepet. Bangun dulu. Apo gawe kau di sini? Kau itu apo gawe tiduk depan rumah pagi-pagi cak ini? Aku ni ngantuk, Cek. Dah berapo hari ini ni, dah begadang terus jagoi duit wong ni. Kau ngapo gawe di sini ni, Cek? Duduk, duduk, duduk. Duduk, duduk, duduk. Ayo, kalau cak itu. Bangun dulu tapi kau tu. Ya sudah, aku ni bangun. Duduk dulu kau. Nah, apo gawe jadi kau? Aku ni bawa sebuah menu baru. Oh, sebuah bahaso kau. Sebuah menu baru. Ngapo nian, Cek, dah? Yang digadang-gadang. Enak dah. Sangat enak. Ada. Iya. Terus ngapo kau ngomong mak itu? Saking lemaknyo aku. Iya. Saking enaknya menu itu kan. Digadang-gadang sangat enak. Bukan, kau beli di mano? Nah, ini ku perkenalke, Cek, ya. Apo dio nak kau kenalkan dengan aku ni? Ini namonyo, tengok dak? Bakso nugget bikin greget. Nah, apo tulisan di bawahnyo? Terbaca dak, Cek? Tulisan di bawahnyo, aku nak ngintip dulu. Sat. Wow, gurihnya seperti ingin bergulir. Nah, jadi itulah bakso nugget bikin greget. Hashtagnya Rasa ingin bergulat. Pingin bergulat. Saking lemaknyo tadi, eh. Nah, ini nih bakso nugget by Yuzan apa? By Yuzan Tebuk. Yuzan Tebuk? Namonyo? Tebuk apa tepuk tu. Pokoknyo itulah namonyo. Jadi, bakso nugget ini by Kak Yuzan lah intinya, ya. Oke. Nah, Oh, dirimu ketemu dengan Kak Yuzan tadi? Ketemu. Ketemu dia di mana? Ngerampok tadi tu. Dirimu ngerampok punyo dia? Dia ni berteriak, "Dak tolong." Iyo. Oh. Tapi anehnyo pas dirampok, "Lajulah," katonyo, "lajulah." Oh, iyo. Lajulah, lajulah, iyo. Ujinyo. Oh, mak. Emang baik nian. Tu. Jadi dirimu merampok berapa ikok? Sikok bae jadilah. Jadilah. Jangan banyak-banyak, rugi pulo gitu. Kau ni merampok sikok duo apo? Dah. Kau sudah nyicip inyo? Belum. Cak mano rasonyo? Raso pengen begulet nian apo? Ya Allah, Cek, baunyo. Iyo, enak. Lemaknyo, Cek. Dari kan baunyo be lagi lemak sih. Oh, sambelnyo sikok nian, eh. Iyo. Aku nak nyicip dulu. Sambal pedas. Cak mano nian bakso nugget? Perasaan aku nugget dengan bakso tu lain. Woi, woi. Pakai gunting apo? Pakai gigi be, Cek, eh. Ya, sama. Nah, kalau ngomongnya sama nih, ya sama nih. Nah, coba. Bakso nugget dari Kak Yuzan ini baru, nah, di Kayu Agung. Kita cicip dulu, lemak dak? Belum ado yang cak ini di Kayu Agung, eh? Oh, belum ado, Cek. Bakso, bakso, perasaan aku nugget, nugget. Nah, ini bakso nugget. Oh, ini ado lelehan sambel ya, Cek, eh? Engko lemak, Cek. Oh, cak mano nian ras? Kita makan. Wuh. Cak mano, Cek? Cak mano? Cek. Apo dio? Cak, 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 cak. Cek, hidung aku. Pedas, Cek? Baru ni lemak. Baksonyo tu, Cek, mantep nian, Cek. Jadi cak mano bakso nugget tu rasonyo? Coba di Dalam itu aku rasa ado bakso sikok, Cek. Ya. Masalahnya aku ngegigit itu kenyal-kenyal, eh. Iyo. Nah, ado bakso sikok dibalut samo tepung roti itu, Cek. Cak itu. Untuk sambal ini pulo. Ah, Cek, aku kurang, Cek, sikok, Cek. Kurang sikok? Kurang. Lemak nian berarti? Oh, lemak nian, Cek. Pai, Cek. Kita cicip, Cek. Aku ni galak jugo. Ayo, pai, pai, pai. Aku sudah tecicip sikok tadi, lemak, Cek, kau. Ini ado lidinyo, Dek, Cek. Oi, ado lidinyo, no. Aku dak ado nak beli lidi, mak suai inilah. Zaman menuju tu, Cek, lebih mantap tu makan tu betangan. Iyo. Karno tangan aku lah steril. Coba. Huh? Ngapo kau terkejut-kejut mak itu, Cek? Ilang yang tomato. Putih galo dah. Lagi, Cek, lagi, Cek. Ui, awak kau ni. Apo, Cek? Masa pertumbuhan aku ni. Masa pertumbuhan yang terlambat kau tu, Cek. Eh? Eh? Ini nah, penampakan dalamnyo. Kito makan dulu. Jadi aku bingung ya. Dio ni baksonyo ni bakso buat dewek apo bakso cak mano? Soalnyo lemak, Cek. Kenyal ya. Baksonyo kenyal ya. Tidak keras ya. Baksonyo tu kenyal, Cek. Lemak, Cek. Kalau untuk cemilan, ini lemak nian, Cek. Berapo, Cek, kau ininyo tadi, Dek? Murah dak, Cek? Murah, murah nian ini, murah nian, dijamin murah nian. Lemak, Cek. Jadi rasonyo itu ya. Dio omong ke bakso, bakso. Dio omong ke nugget, yo nugget. Bingung jadi. Tapi enak. Bingung jadi. Cek, memang rasonyo pas nian, ini namonyo bakso nugget. Bikin greget. Bikin greget. Wais. Mau gulet. Asa nak gocel saking lemaknyo. Saking lemaknyo. Ilang hitam mato. Bikin gulet tu, Cek, yo. Kalu baksonyo ado sikok, ini kan lemak. Betul. Kito beduo berebut. Nah, itu baru kito beduo begulet. Nah, demi bakso itu. Sikok tadi. Wah. Itu. Itu mungkin slogannyo itu, ya. Dak kunjuk engkau, Cek, nak makan lah. Ya sudah, aku yang ini. Ya, ini yang aku, eh. Yang aku. Oh, yang aku, yang aku, yang aku, Cek. Aku dah lah ngalah. Paling Cek, Cek. Cek, cepat, Cek. Ini sebelum dihabisi wong ini, Cek. Ah, cepat-cepat lah, Cek, eh. Kami nak berebut ini dulu. Sama, eh. Mang Cek Bicek yang pengen ini jugo, ya, langsung pesan bae di Kak Yuzan. Itu lokasinyo kalau minggu pagi dio berjualan di Taman Segitiga Mas. Selain dari situ dio stay di rumah, terima pesanan dari HP. Oke, Mang Cek Bicek, kito lanjut dulu, eh. Kagek aku kehabisan ini. Jadi jangan kemana-mana. Bye. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Bye bye. Bye bye.